Kia ora koutou. Ko Wī Tāmihana Pōhatu tōku ingoa, ā, nō Te Muriwai ahau. Ko Ngāi Tāmanuhiri te iwi, ko Ngāti Rangiwaho Matua te hapū. And then this one comes back over it, and this one locks into place, right? Right. And you keep on going. Ko te rōpū nei, Te Muriwai Weavers, 2 tau ki muri i tīmata, e raranga whāriki ana mātou mō ngā marae o Tāmanuhiri, o Rongowhakaata, ā, me te inoi atu o Māhaki kia haere hoki ki reira. Ā, engari katoa ngā marae, ā, he hononga tō mātou ki ia o ngā marae. Ki taku mōhio, ka iwa ngā whāriki. Ko te whakaaro nā te korekore o te whāriki mō te tūpāpaku te take. Nā reira ka whakaaro mātou kia raranga whāriki, ehara i te mea whāriki tūpāpaku engari mō tērā kaupapa, mō te mārena, mō te aha, mō te aha, mō te aha. He nui noa ngā take, nā reira ka whakaaro pērā, nō te mea he nui ō mātou hononga ki ēnei marae o Rongowhakaata, ā, me ngā hononga ki ētahi o ngā marae o Māhaki. Nā reira, ka tīmata mātou te wānanga, ka puta te whakaaro kia, kia raranga whāriki, ka tae ka tono ki ngā uri. Ana, ka harikoa māua te take i haramai ki te ako. Me te mōhio, he tauhou ki tēnei me te raranga, ā, nā reira ka whakaaro, kāre pea e tutuki i te tīmatanga, me whai wāhi ki te whakaako kia whai pūkenga ki tēnei mahi te raranga whāriki. I āhua tumeke au te whakaarotanga he iwi taha moana a Tāmanuhiri, ēnei ko wana kete, he mau pākete kirihou, nā reira ko tētahi wāhanga e ngaro tonu ana ko tā mātou he rangahau, he kimi, he whakaora anō, nō te mea he oranga tonu kai reira. Āe, e raranga whāriki ana mātou, engari kua kite hoki e raranga tāngata hoki mātou. Me kī kua whakakaha ngā whānau, ngā hapū, ā tōna wā te iwi. Te Muriwai Weavers.